الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Ткъа тахана вай дуьйцур ду дакъа: ما جاء أن بعض هذه الأمة تعبد الأوثان. ТӀаккха хӀара дакъа муха ду хьуна аьлча, хӀокху умматах цхьаболчу наха, цхьадолчара цӀуйшна Ӏибадат дан буьйлалур бу уьш аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал ма-даккхара. ТӀаккха хӀара дакъа даладар бахьана хӀун ду, цхьаболчу наха, умматехь ширк хуьлийла дан а дац, ширк нахера долийла дан а дац бохуш. ТӀаккха и хӀума, и къамел деш долан дела. Билгалдаьккхина цо хӀара дакъа, уммат, элчан уммат лардина ду ширках бохуш. ТӀаккха шеко яц, элчан уммат лардина ду шадерг. Амма и боху маьӀна дац, цаьргара цхьаьнгара а ширк дер дац, я керстанал дер дац боху маьӀна дац иза. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша билгалдаьккхина иза шен умматехь дужур хилар. Амма элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша мел долу уммат ширкан чу эгар долуш дац. ТӀаккха хьадисашкахь иза билгал ма-даккхара. АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت. Хьуна ца го боху АллахӀ Дала, шайга, жайнах цхьа дакъа делларш, то есть Ӏилма шайгахь хилларш, жайнийн хьокъехь. Хьуна ца го уьш боху АллахӀ Дала, ийман дуьллуш, بالجبت والطاغوت, то есть жибт цхьаболчу Ӏелимнахо сихьр аьлла, сихьранца, тагӀутца ийман дуьллуш ца го хьуна уьш. ويقولون للذين كفروا, цара олу керстанал дина болчу нахе: هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا, хӀорш нийсонан тӀехь бу олу, ийман диллинчарал а нийса бу хӀара керста нах олу. ТӀаккха хӀокху аятехь АллахӀ Дала билгалдаьккхина, вайл хьалха хилла долу уммат шайга жайнаш дийцина хилла болу, цара тагӀутца а, сихьранца а ийман диллина хилла цара. ТӀаккха хӀокху умматехь а изза дужур долуш ду, хӀунда аьлча вайл хьалха дӀадахана долчу уммато дийриг деш дӀагӀур долуш ду хӀокху умматехь цхьадолу, цхьаболу нах. Ша берш бац, шадолу уммат АллахӀа лардина ду тиларх, амма цхьаболу нах хӀокху умматах цхьа дакъа, тӀаккха я дукхахболу нах иштта, галбевр бу. Цундела далийна иза муаллифо кхузахь. Ӏабдуллах бин Ӏабдуррахьман Аба Бутайнас боху: اسم الطاغوت يشمل كل معبود من دون الله. ТагӀут бохуш долчу дашо чулоцу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ воцуш шена Ӏибадат мел деш долу хӀума чулоцу цо. ТӀаккха и шена Ӏибадат дарх реза а хуьлуш. وكل رأس في الضلال يدعو إلى الباطل ويحسنه. ТӀаккха иштта цо чулоцу хӀора а харцон корта, харцон баьчча, эцу харцоне кхойкхуш волу, тиларе кхойкхуш волу, и хаздеш волу. ويشمل أيضا كل من نصبه الناس للحكم بينهم بأحكام الجاهلية المضادة. Иштта наха шайна юккъе хьукм даре, бехкина болу нах, джахилия, АллахӀан хьукман, المضادة لحكم الله ورسوله، بأحكام الجاهلية المضادة لحكم الله ورسوله. Наха шайна юккъе хӀиттийна болу нах, джахилия ахькамашца хьукма а деш, АллахӀан а, цуьнан элчан а суннатан, тӀаккха я церан законан дуьхьал догӀуш, законаш дохуш болу нах, я эцу законашца хьукма деш волу стаг, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатна а, АллахӀан жайнанна а дуьхьал догӀуш, ца уьш а чулоцу тагӀут аьлча, уьш а тагӀуташ ю. ويشمل أيضا, иштта цу юкъа боху, الكاهن والساحر, хӀума хаа шена бохуш верг а, тӀаккха бозбанчалла лелош верг а. ТӀаккха, وسدنة الأوثان, цу цӀуйшна гӀуллакх деш берш, الداعين إلى عبادة المقبورين وغيرهم, тӀаккха кош чу боьхкинчарна Ӏибадат даре кхойкхуш берш а, уьш боцурш а, بما يكذبون من الحكايات المضلة للجهال. ТӀаккха нах, بما يكذبون من الحكايات المضلة للجهال. ЖахӀил нах цхьацца дийцарш, харц дийцарш, тилла дийцарш дийцарца кхетам боцу, Ӏилма доцу нах тилабо цара. الموهمة أن المقبور ونحوه يقضي حاجة من توجه إليه وقصده. Цара иштта дийцарш дуьйцу царна, эцу каш чу воьллина волчу стаге ахь дехча, цо хьан хьашт кхочур дийр ду бохуш, وأنه хьашт кхочушдийр ду бохуш, وأنه فعل كذا وكذا, цу хьенех динчо иштта а дира, вуьшта а дира бохуш, шега дехчу хенахь цо иштта жоп делира бохуш. مما هو كذب أو من فعل الشياطين. Харц долуш долу хӀуманаш ду уьш, я шайтӀанаш лелош хӀуманаш ду уьш, цу лаьтта боьхкина болчу нахах тарлуш, церан сурт хӀиттош, нахе ширк дайтархьама. ليوهم الناس أن المقبور ونحوه يقضي حاجة من قصده. ШайтӀанаш хӀунда лелош ду иза боху? И дӀавоьллина волчу стага цо баккъалла хьашт кхочуш ду моттийтархьама. فيوقعهم في الشرك الأكبر وتوابعه. Ширкан, доккха ширкан чу а эгабо цо уьш, цу доккха ширкан тӀаьхьа догӀуш долчу хӀуманна а. وأصل هذه الأنواع كلها وأعظمها, хӀинца иза массо а бохаманна а, хӀокху тайпа долчу хӀуманна бух а, иза мича тӀера хьадоладелла ду хьуна аьлча, الشيطان, шайтӀа ду-кх, فهو الطاغوت الأكبر, иза уггара йоккха тӀагӀут ю иза. Ткъа кхидӀа ерш а шайтӀан тӀаьхьа йогӀуш тӀавагӀиташ бу. Иштта Ибн Джарирас боху, АллахӀ реза хуьлийла, АллахӀ къинхетам бойла цунах: الجبت والطاغوت, хӀинца аятехь АллахӀ Дала хьахийна долу, тӀаккха шайна жайнех цхьа дакъа шайга делларш хьуна ца гина боху, жибтах, тӀагӀутах тоьшаш бу уьш, ийман дуьллуш бу уьш аьлла. ТӀаккха и жибт, тӀагӀут бохург хӀун ду боху цо? اسم لكل معظم بعبادة من دون الله أو طاعة أو خضوع له. АллахӀ воцуш, тӀаккха шена Ӏибадат мел деш йолу хӀума, я шена муьтӀахь мел хуьлуш йолу хӀума ю иза, жибта, тӀагӀута, шена и Ӏибадат дарх реза а хуьлуш. كائنا ما كان ذلك المعظم. Цара и езъеш йолу, возвеличивать эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча. Цара и вазвеш йолу, езъеш йолу хӀума хуьлийла иза من حجر أو إنسان أو شيطان, тӀулгах, я адамах, я шайтӀанах. وإذا كان كذلك, и иштта хилчи, وكانت الأصنام التي كانت الجاهلية تعبدها, цӀуйш, жахӀилия заманахь цара шайна Ӏибадат деш хилла йолу, كانت معظمة بالعبادة من دون الله, АллахӀ воцуш шайна Ӏибадат деш хилла ю и цӀуйш цу хенахь. فقد كانت جبوتا وطواغيت, цундела уьш хилла-кх жибт, тӀагӀут. وكذلك الشياطين التي كانت الكفار تطيعها في معصية الله, иштта шайтӀанаш а, тӀаккха керста нах шайна муьтӀахь хуьлуш хилла долу, АллахӀна Ӏеса хиларшкахь, Ӏеса хиларгахь. وكذلك الساحر والكاهن, иштта бозбанчалла лелош волу, я шена хир дерг хууш ву бохуш верг. اللذان كانا مقبولا منهما ما قالا في أهل الشرك بالله. Цара аьлла долу хӀума къобалдеш хилла болу мушрик наха, уьш а иштта тӀагӀуташ бу. وكذلك حيي بن أخطب وكعب بن الأشرف. Иштта Хьуяй бин Ахтаб а, КаӀб бин Ашраф бохуш волу и шиъ. И шиъ воккха Ӏелам стаг хилла иза жуьгташна юкъахь. И шиъ тӀагӀут ю. ХӀунда тӀагӀут ву и шиъ? ТӀагӀа бохург хӀун ду, цхьа дазо хаддар ду иза. Ткъа АллахӀ Дала хӀоттийна долу дазонаш хедийна цара, нах шайна Ӏибадат дар я кхайкхарца, я АллахӀ воцуш, АллахӀна Ӏеса а хуьлуш, нах шайна муьтӀахь хиларге кхайкхарца, АллахӀа хьарам дина долу хӀума хьанал дарца, и дазонаш хадийчи, тӀагӀа бохуш, то есть иза хӀун ду, перейти границы дозволенного боху, оьрсийн маттахь аьлча, АллахӀа хӀиттийна долу дазонаш хедор, нохчийн маттахь аьлча. Цундела и дазо хадийначух тӀагӀут олу цунах. Шена Ӏибадат дар и адам кхойкхуш, масалан, тӀавагӀит ду иза. Цундела бусулба стаг ийман дуьллучу хенахь, цо хӀун дан деза, цхьана АллахӀна Ӏибадат дан дезаш ву иза, иза тӀагӀуташах генавала везаш ву иза, царна Ӏибадат дарх а, царах дӀакъастарца. ТӀаккха и Хьуяй бин Ахтаб, и КаӀб ибн ал-Ашраф, и шиъ тӀагӀут хилла. ХӀунда аьлча и шиъ а шайшина къоман юкъахь нах шайна муьтӀахь хуьлуш хилла ву и шиъ, АллахӀна Ӏеса хиларгахь а, элчанца а, АллахӀца а керстанал даргахь а. Цаьршимма керстанал де аьлчи, цаьршинна муьтӀахь хуьлуш керстанал деш хилла жуьгташ. ТӀаккха цаьршимма бохург деш хилла цаьршимма. فكانا جبتين وطاغوتين. Цундела и шиъ тӀагӀут хилла-кх боху, жибт хилла цаьршиннах, тӀагӀут хилла боху Ибн Джарирас. Цхьаболчу Ӏелимнаха жибт, тӀагӀут цхьана маьӀнехь ду аьлла, цхьаболчу Ӏелимнаха къаьстина жибт бохург иза сихьр ду аьлла, тӀагӀут бохург иза Вай билгал ма даккхара, АллахӀ воцчу шена Ӏибадат мел деш волу иза тӀагӀут ю аьлла. ТӀаккха иштта цхьаболу Ӏелам нах аьлла, хӀокху аят хьокъехь, цу Хьуяй бин Ахтаб, тӀаккха эс КаӀб ибн ал-Ашраф, цаьршинна тӀебаьхкина Къурайш. Къурайшах цхьа тоба еана цаьршинна тӀе, цара аьлла, Къурайш аьлла хӀокхаьрга доссийна жайна а ду, хӀорш Ӏелам нах бу бохуш ма бай уьш жуьгташна юккъахь болу. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхойна юккъахь бекъам беш, тӀаккха иштта вочу агӀор вийцина цара. Ткъа тхо сагӀа а луш, хьаж деш болчу нахана гӀо а деш, иштта Ӏаш ду, тхо ду гӀолехь я Мухьаммад ву аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу КаӀб ибн ал-Ашраф, тӀаккха шена хуушехь Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийсонан тӀехь вуйла, делахь а шен цуьнца долу мостагӀалла бахьана долуша и керста нах. ТӀаккха цхьа а жайна шайга доссарх гена болчу уьш, и керста нах, уьш нийса бу аьлла цо. Цундела боху АллахӀ Дала: «ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا». ТӀаккха жайнех цхьа дакъа шайга делларш ца гина хьуна боху, жибтах, тӀагӀутах теша уьш. ТӀаккха и гаьврин, и мостагӀа, и керста, цара олу, хӀорш нийсачу новкъахь бу, Делах тешначарел, ийман диллинчарел а нийса новкъа тӀехь бу олу цара уьш. ХӀунда и керста нах реза бархьама. И керста нах реза бархьама. Бусулба нахаца шайн долу мостагӀалла бахьана долуш. Иштта боху АллахӀ Дала: «قل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت». АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: «Ас дийца шуна боху, АллахӀан гергахь шайн кхин а вон бекхам хин берш муьлш бу дийца ша шуьга боху АллахӀ Дала. Уьш бу АллахӀа шайна неӀалт аьлларш, и шайна оьгӀазвахнарш, цо шайх маймалш хьакхарчийнарш, тӀагӀутан, тӀаккха Ӏибадат деш берш бу-кх уьш. ТӀагӀутан Ӏибадат деш берш бу-кх уьш». ТӀаккха вайл хьалха дӀадахана долчу умматехь хиъна вайна, царах тӀагӀутан Ӏибадат деш берш хиллийла. ТӀагӀутан Ӏибадат деш берш хилла царна юккъахь. ТӀаккха царна юккъахь и тӀагӀутан Ӏибадат деш, тӀаккха нах хилчи, хӀокху умматехь а иштта тӀагӀутан Ӏибадат деш нах хир бу. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллан дела, шу шайл хьалха хиллачарна тӀаьхьа даззане дозур ма ду аьлла, тӀаьхьа догӀур долу хьадисо билгалдоккхур ду иза. Цундела хаьа вайна, хӀокху умматехь цхьа нах хир бу ширкаш деш, цхьа нах хир бу тӀаккха цӀуйшна Ӏибадат деш. ТӀаккха долу уммат АллахӀа лардина, то есть ша мел долу уммат ширк чохь хир дац, ну, делахь хӀокху ширках, хӀокху умматах цхьа дакъа ширканаш чохь, куфран чохь хир ду. Ткъа иштта хир дац бохучо, цо Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш хилпало еш ву иза. Элча дӀа ма ваьллехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха нах муртадаш бевлла, дуккха нах динах ара а бевлла, цӀуйшна Ӏибадат дан буьйлабелларш а хилла, тӀаккха закат далар юхакхеттарш а хилла, Мусайламатул Каззаб элча ву бохуш керстанал деш берш а хилла. Делахь а АллахӀ Дала даима а хӀокху умматехь тоба латтор ю нийсонан тӀехь. Иштта АллахӀ Дала боху: «قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا». Иштта элира боху. ТӀаккха Кахф сурат хьокъехь ду иза. ХӀара, масалан, и эцу вон паччахьах дӀа а къаьстина, шайн тавхьид тӀехь болуш эцу Кахф чу а бахана, АллахӀ Дала дӀабийшийтина-кх уьш, наб кхетийтина-кх цу кегийрхошна. Цул тӀаьхьа уьш самабевллачул тӀаьхьа, церан хабар нахана къаьстинчул тӀаьхьа цара элира: «ХӀокхарна тӀехь билггал маьждиг догӀане дугӀур ма ду царна тӀехула», аьлла. То есть цул тӀаьхьа уьш дӀакхелхина, масалан, хӀума эца вахчахь и стаг, цул тӀаьхьа кхеран хабар нахана даржа а даьржина. Цул тӀаьхьа аьлла, церан хьокъехь хабар тоьллачара я коьрта болчара аьлла: «لنتخذن عليهم مسجدا», царна тӀехь маьждиг дугӀур ма ду оха аьлла. ТӀаккха и нах беллачехьа, и асхьабул Кахф уьш дӀакхелхинчехь, маьждиг дугӀур ма ду аьлла цара. ТӀаккха и цо гойту вайна хӀокху умматехь а нах хилар, беллачи нехан кешнаш тӀехь маьждигаш дугӀуш хилар. ХӀунда аьлча вайл хьалха дӀабаханчара лелош дерг лелош а умматехь нах хир бу. Иштта аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: баккъалла, шайл хьалха хиллачеран некъаш тӀехула дӀагӀур ма ду шу, боху. Массо а хӀумма нийсса цара лелош дерг лелош. ТӀаккха, حذو القذة بالقذة аьлла-кх. Масалан, къузза бохург ду, секха Ӏад кхузчу хенахь иштта цхьа месаш хуьлу-кх цунна тӀехь. Пирош санна иштта, масалан, стрела хьалоцучехь. Цхьатерра ю-кх и ши юй. Иштта цара оццул дуьйна цхьатерра цара лелош дерг лелош а, церан некъа тӀехь дӀагӀур ма ду шу, боху, шул хьалха хиллачара санна. حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. Нагахь уьш мелкъан Ӏуьрга болхахь а, тӀаьххье шу гӀур ма ду, боху, царна. Царна тӀаьххье оцу мелкъан Ӏуьрга чу гӀур ма дара шу. ТӀаккха сахьабаша хаьттира: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ Жуьгтий, тӀаккха керста нах, хӀара христианаш, уьш бу уьш аьлла. То есть цара лелош дерг лелор ду оха аьлла. То есть оха умматехь хир бу уьш нах, цара лелош дерг лелош. قال, Элчано элира: فمن؟ Ткъа милуш хир бу уьш? Уьш ца хилча, ткъа милуш хир бу уьш аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела билгал долу вайна хӀокху хьадисехь, хӀокху умматехь цу жуьгташна юккъехь, цу христианашна юккъехь хилларг хир хилар. Цу христианаша диний цара, масалан, дикачу нахана Ӏибадат дина цара, царна Ӏибадат деш тахана а тӀехь. ТӀаккха хӀокху умматехь бу иштта нахана Ӏибадат деш берш, дикачу нахана Ӏибадат деш берш. ТӀаккха хӀилланаш лелийний цара, жуьгташа ма леладара, масалан, лелийна. Иштта хӀокху умматехь хилла, тӀаккха хӀилланаш лелош, АллахӀ Дала хьарам динарг хьанал деш. АллахӀа хьанал динарг я хьарам деш хӀилланаш царна. ТӀаккха дин цхьа окраска а луш, цунна эла а гӀерташ. Болуш буй иштта нах? Болуш бу. ТӀаккха цара даздеш долу даздарш, церан праздникаш, цара лелийна, лелош нах буй? Нах бу. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх иза. МуӀжизаташ ду-кх иза Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара леллинарг, эцу церан некъашна тӀаьхьа даззане дозур ма ду шу, боху цо. Оццул чӀогӀа тӀаьхьа дозур ду-кх вай. Уьш, масалан, мелкъан Ӏуьрга чу бахча, царна тӀаьххье дӀа чу а боьлхуш. АллахӀ Дала лардойла вай царна тӀаьхьа дазарх. ТӀаккха иштта Саубанас боху, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира соьга: إن الله زوى لي أرضا. АллахӀ Дала латта гайтира шена, латта АллахӀ Дала дӀасадаржийра шена и латта. То есть иштта цхьана метта хьагулдина иштта хуьлий, иштта даржийра, АллахӀа гайтира шена иза. فرأيت مشارقها ومغاربها. Эцу малх бузе, малх бале, малх бузе гира шена, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منها. АллахӀ Дала шена гайтина, даржийна долу, шена дӀадаржийна долчу, шена гайтина долчу латтана эцу метте шен уммат пачхьалкх дӀакхочур ма ду. وأعطيت الكنزين, шиъ хазна елла шена, боху АллахӀа. الأحمر والأبيض, цӀе а, тӀаккха والأبيض, кӀай а. وإني سألت ربي, ас Деле дийхира-кх, لأمتي, сайн умматан, ألا يهلكها بسنة عامة, тӀаккха йокъалла хӀоттийна уьш шаберг хӀаллак ма бе аьлла. وألا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم, царна тӀе царах воцуш волу мостагӀа ма тасса аьлла, АллахӀе дехна-кх ас, فتستبيح بيضتهم. То есть церан, тӀаккха дазонаш, церан сий дой, уьш цул тӀаьхьа царна тӀекхийдар болуш. وإن ربي قال, ткъа сан Дала элира-кх: يا محمد, хӀай Мухьаммад, إذا قضيت قضاء فإنه لا يرد, баккъалла, فإنه لا يرد, баккъалла ша цхьа кхел йича, и кхел юхатухуш ма вац цхьа а. وإني أعطيتك لأمتك ألا أهلكهم بسنة بعامة, ша хьан умматан делла хьуна, тӀаккха йокъалла хӀоттийна уьш хӀаллакбийр ма бац АллахӀа, шаберш, ولا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم, Царах воцуш волу мостагӀа царна тӀетоссур ма вац, فتستبيح بيضتهم. Церан цхьаъ хилар, церан дин, церан, иза дохор долуш цара, хӀаллакдийр долуш. ولو اجتمع عليهم من بأقطارها. Лаьтта тӀехь мел верг вовшах кхетчи. حتى يكون بعضهم يهلك بعضا или يهلك بعضا ويسبي بعضهم بعضا. Цара вовшах хӀаллакбаллалц, вовшах цара йийсарш беш, уьш буьйлабаллалц ша тӀетоссур вац царна. Амма уьш буьйлалахь, вовшах хӀаллакбеш, вовшах тӀемаш деш, тӀаккха вайх воцуш волу мостагӀа АллахӀ Дала тӀетоссур ву вайна. ХӀокху хьадисехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина вайна АллахӀ Дала шена хӀара латта гайтина хилар. ТӀаккха АллахӀа цунна хӀара латта гайтина-кх, генарниг, уллерниг цунна цхьабосса долуш гина-кх цунна хӀара латта. Ткъа Элчано билгалдаьккхина вайна хӀара умматехь шен умматан паччахьалла малхбалехь, малхбузехь дӀакхочур ду аьлла. Бусулба нах Хурасане, тӀаккха Китай даьржа герга кхаччалц дӀабахана хьайогӀуш меттигаш, Андалус, тӀаккха дукха меттигаш хьаяьхна бусулба нехан карахь хилла уьш. Бусулба наха церан урхалла дӀакхаьчна цига: Шам, Ӏиракъ, Фарис, уггар юьхьӀаьлла йолуш йолу, масалан, Рум, Фарис, уггар юьхьӀаьлла йолу пачхьалкхаш эгийна бусулба наха. ТӀаккха бусулба наха Фарис, масалан, хьайоккхучу хенахь, цара дина долу къамел хаьа вайна. Ваха а ван, бусулба нехан хьалхаваьллачо, я бусулба нехан посланник эр ду-кх вай, хьалха къамел деш ву геланчо, цо дина долу къамел Рустуме: тхо баккъал шу Ӏибадат, нахана Ӏибадат дарх, лайшна Ӏибадат дарх, цхьа и лайш кхоьллина волчу АллахӀна Ӏибадат даре шу арадаха даьхкина ду тхо. ТӀаккха дин харцонашкара, ислам дин шортоне, ислам дин нийсонга шу даха даьхкина ду тхо бохуша, иштта дийцина-кх цо. Иштта, масалан, царна тӀелеттачу хенахь ФаргӀанах бохуш волу церан паччахьо, бусулба нах баьхкина, Ӏарбойн махкашкара хьабаьхкина уьш, вайна тӀелевта уьш, вайн даьхни хьадохуш бу уьш, вайна кхерам бу бохуша, и волавеллачу хенахьа, цо элира, иза ФаргӀана бохуш волчу паччахьо: «ويحك, декъаза ма вала хьо, أخبرني عن هذه الشرذمة القليلة التي دهمت بلاد فارس». И цхьа кӀезиг болуш болу эцу нехан хьокъехьа, хӀокху вай Персийн пачхьалкхана тӀелевтина болу дийцахьа шена царах лаьцна. «وقد مضى عليها في الملك أكثر من 4000 سنة». ХӀара Парис, хӀара Фарис, Перси, хӀокхунна паччахьалла мел даьхна хьуна аьлчи, 4000 шо, 4000 шарахь шен паччахьалла лаьттина ма яра Фарис. قال, цо элира: «إنهم قوم من العرب». Ӏарбойшах цхьа къам ду уьш. «دهموا البلاد كما أخبرك الملك في كتابه». Паччахьо хьуна ма-хаийттара, вай махкашна тӀелевта уьш. Цо элира, ша хьоьга хоттур ду, бакъдерг дуьйцур ду ахь аьлла. Дуьйцур ду ша, элира цо геланчо. ХӀун боху цара? Вайна тӀелевтина болчу эцу мостагӀаша хӀун боху цара? Цо элира, цара боху: «اعبدوا الله وحده لا شريك له». Цхьана АллахӀана Ӏибадат де, цунна цхьа а декъашхо ца веш, ширкаш ца деш. «ويأمرون بالعفاف وصلة الأرحام». Диканиг де, тӀаккха оьзда хила бохуш омар до цара, гергарло хӀотто бохуш омар до цара. «وينهون عن عبادة الأوثان». ЦӀуйшна Ӏибадат дарха нахью до цара. Цо элира, ткъа хӀун ду церан Ӏибадат аьлла. Цо элира: «خمس صلوات في اليوم والليلة». Дийнахь, буса деш долу пхи ламаз ду-кх. И ламаз дӀахӀоьттичи, массара а цхьана магӀарехь дӀа а хӀуьттий ламазаш до цара, имаман тӀаьхьа хӀуттий. И ламаз дарра шайн даьхнел, шайн догӀмел, шайн зударел, шайн берашал дукха дезаш ма ду царна. Цу паччахьо элира: «Ткъа тешнабехк бой цара шаьш чӀагӀо йича?» Ца бо. Шаьш йина чӀагӀо кхочушйой цара, кхочушйо шаьш йина йолу чӀагӀо. ТӀаккха аша дехнарг, нагахь санна шайна дӀаделча хӀун до цара? Ӏадда а буьту, дӀабоьлху уьш, тхо Ӏадда а дуьту, дӀабоьлху уьш аьлла. Цо элира: «ДӀавалийта Рустум бохуш хьалхаваьлла волчу баьчче, дӀа а гӀой ала цуьнга, эцу нахаца царний барт бе аьлла. فوالله لا طاقة لي ولا لكم بهم. Валлахи, вай ницкъ кхочур ма бац царна дуьхьал дан, я сан, я шун ницкъ кхочур ма бац. والله لو حاربوا الجبال لزحزحوها من أمكنتها ما داموا على هذه الحالة». Цара лаьмнашна дуьхьал тӀом бича, и лаьмнаш шайн меттера дӀадохур ма дара цара, хӀинца ахь дийцина долчу хьола тӀехь уьш мел бу. Ахь ма-биццара эцу хьола тӀехь уьш балахь, лаьмнаш цара тӀом бехь, и лаьмнаш дӀадохур ма дара цара аьлла. И нах а, сахьабаш, царна девзиннар бусулба дин, царна дӀахӀоттийнар бусулба дин шайгахь, шайн догӀмашкахь. Цундела АллахӀ Дала аьтту бина царна бусулба дин дӀадаржадан, малхбалехь, малхбузехь. Цундела баха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منها». Шен умматан паччахьалла дӀакхочур ду, шена АллахӀ Дала и гайтина долу лаьттана эцу меттигашка дӀакхочур ду иза аьлла. Бусулба нах Шам-мохк хьабаьккхина цигахь. ТӀаккха Перси хьаяьккхина цигахь. Дуккха хӀуманаш бусулба наха, дуккха меттигаш хьаяьккхина. Ткъа бусулба наха дин Ӏаддитина, и гӀелбелла, дин дӀатесна, уьш буьйлабеллачу хенахь, тӀаккха керста наха, вайн мостагӀаша цхьа а дуьхьал кхерам боцуш вайх хӀаллакбеш дӀабаьхна. Татараш хьокъехь Ибн Асирас дуьйцуш хезна-кх вайна. Баккъалла а, оцу татараша лелийнарг, и ца дийца гӀерташ, цхьа ког хьалха боккхуш, важа тӀаьхьа тоттуш, иштта Ӏарша хьахийча хӀун дара техь, ца хьахийча хӀун дара техь бохуш. Цул тӀаьхьа бусулба нахе хилла долу хӀума дийца волуш цо олу: «يا ليت أمي لم تلدني», сан нанас ванза валар-кх со. «يا ليتني كنت نسيا منسيا», вицвина дуьнен чу валанза валар-кх со. Цул тӀаьхьа татараш оццул бусулба нахе хилла йолу сийсаз цара, оцу татараш бусулба нах вахьтахьийна хилар билгалдаьккхира цо. Ткъа иштта хӀокху хьадисехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала делла кӀайниг, тӀаккха цӀийниг боху хӀун ду, деши, дети АллахӀ Дала и паччахьалла елла-кх цунна. Баккъалла шен сан Деле дийхира ас. Йокъалла хӀоттийна долу уммат хӀаллак ма де аьлла. АллахӀ Дала йокъалла хӀоттийна, хӀара уммат хӀаллакдийр долуш дац. Йокъалле тӀаьхьа хьалхе йокъалла хӀуьттуш адам хӀаллак хир дац. Цхьа йокъалла хӀоьттича, цхьана ханна хӀоьттина дӀаер йолуш ю иза. Иштта АллахӀ Деле дийхира бах элчано ша. Вайна тӀе ца тассархьама. Вайна тӀе ца тассархьама мостагӀа. Цул тӀаьхьа فيستبيح بيضتهم. Церан, яъни ساحتهم وما يملكون من البلاد. Цара дола деш долу пачхьалкхаш, церан карахь йолу шахьарш, церан куьйга кӀелахь дерг а цу мостагӀо хьа а доккхуш, цо хьанал деш аьлча цӀий Ӏенадарца, цо дола дарца, цара урхалла дарца. ТӀаккха АллахӀ Дала хӀун аьлла? Вай вовшаха тӀом баллалц, вовшах бусулба наха цӀий Ӏанадаллалц хир дац иза. Цара цӀий Ӏанадехь, тӀаккха-м АллахӀ Дала вайх воцу мостагӀа тӀетоссур ву вайна. Цундела Ӏусман, радияллаху Ӏанху, иза вийначул тӀаьхьа дуьйниг дӀа, умматехь хьадогӀуш ду-кх и фитанаш. Иштта вайна тӀетессина ву-кх и мостагӀа. Цхьанахь тӀетоссуш, вукхунахь тӀетосуш, иштта хьадогӀуш ду-кх иза. Ткъа АллахӀ Дала шеко йоцуш хӀара элчан дин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара бусулба дин дӀакхачор долуш ду хӀара. ТӀаккха де а, буьйса а дӀа мел кхочуш долчу метте дӀакхочур долуш ду хӀара бусулба дин. АллахӀ Дала цундела ма аьлла: «وكان حقا علينا نصر المؤمنين». Муъмин нах толор тӀехь дара тхуна баха АллахӀ Дала. «ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين». Сийлалла АллахӀан ю, элчан ю, муъмин нахана ю. «ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين». Шу гӀайгӀане ма хила, сингаттаме ма хила, шу лакхара ду шуна, шу муъмин нах далахь. «ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا». АллахӀ Дала керста нахана АллахӀ Дала муъмин нахана тӀаьхьа царна некъ буьтур бац, царна урхалла дойтур ма дац. «وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات». АллахӀ Дала ваӀда дина, чӀагӀо ма йина шух ийман диллинчарна, дика Ӏамалш йинчарна, ليستخلفنهم في الأرض, АллахӀ Дала хӀокху лаьттахь дола дойтур ма ду цаьрга, كما استخلف الذين من قبلهم, царал хьалха хиллачаьрга ма дайтара, وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى, АллахӀ Дала цаьрга шайн дин леладойтур ма ду, ша царна реза хилла хаьржина долу. ارتضى لهم، وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Церан кхерам тӀехь кхерамазаллица АллахӀ Дала церан кхерам хуьйцур ма бу. يعبدونني, суна цхьаьна Ӏибадат деш цара, لا يشركون بي شيئا, соьца цхьа а декъашхо ца веш. И АллахӀ Делан чӀагӀо ю, олучо ала там бу. Ткъа хӀинца муъминийн, тахана бусулбанийн хьал тиша хӀунда ду техьа? ТӀаккха АллахӀ Дала вайна тӀе мостагӀа хӀунда тесна техьа? Вай тахана АллахӀа аяташкахь вай толур ду бохуш дийцина ма дара, вай хӀунда ца тоьлу техьа? Ткъа АллахӀ Дала аяташкахь бийцина болу муъмин нах буй техьа вай? И хила деза вайн хаттар. И муъмин нах вай буй техьа тӀаккха? АллахӀ Дала вайна толар лур бу бохуш болу нах. ТӀаккха и муьлха муъмин нах бу? АллахӀа билгалбаьхна-кх: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Муъмин нах муьлш бу? АллахӀ хьахийча, шайн дегнаш кхоьруш берш. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. АллахӀ Делан аяташ доьшучу хенахь, ийманехь совбуьйлуш берш, ийман шайн совдуьйлуш берш. Эцу аяташ ийманехь совбохуш берш. وعلى ربهم يتوكلون. Шайн Далла тӀе болх буьллуш берш. الذين يقيمون الصلاة. Ламаз дӀахӀоттош берш, дан ма-деззара и ламаз деш. ومما رزقناهم ينفقون. Оха шайна деллачух ризкъ нафакъат луш берш. أولئك هم المؤمنون حقا. Уьш бу-кх бакъ болу муъмин нах. Мичахь бу إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم؟ Мичахь бу АллахӀ хьахийча, Дела хьахийча, шайн дегнаш кхоьруш берш? Мичахь бу? АллахӀ кхеравелла, ша хьарам дерг Ӏаддуьтуш, ширкаш, бидӀаташ Ӏаддуьтуш, цхьана АллахӀана Ӏибадат деш, элчан суннате боьрзуш, къинош Ӏаддуьтуш, АллахӀана муьтӀахь хиларе боьрзуш берш мичахь бу? وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. АллахӀа аяташ шайна тӀехь дешна, цу аяташ ийманехь совбохуш берш мичахь бу уьш? وعلى ربهم يتوكلون. АллахӀана тӀе массо а хӀумангахь, АллахӀана тӀе болх буьллуш берш мичахь бу? Тахана Американий, Россиний, кхечу пачхьалкхашний, церан герзашний тӀе болх буьллуш, цара динарг бен дан а дац бохуш болу нах, царна хуьлуш бац и толам. Эцу хьолехь вай мел ду, хуьлуш бац и толам. الذين يقيمون الصلاة, шайн ламаз дӀахӀуттуш берш. То есть يقيمون бохуш маьӀна хӀун ду? И ламаз шен важибаш, шен шарташ, шен суннаташ, шен хенахь, шен арканаш кхочушъеш и ламаз дар ду иза. ومما رزقناهم ينفقون, оха шайна деллачух нафакъат луш берш, закат дӀалуш берш. Мичахь бу уьш? И вай вахь хӀинца аятехь хьахийнарш буй? И муъмин нах буй бакъ болу? Шеко яц АллахӀ Дала царна и толам лур хилар. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. Делахь и муъмин нах хиллалц тахана сийсазалла хир йолуш. Иштта Баркъанис кхин а совдаьккхина эцу хьадисан тӀетухуш цо аьлла: إنما أخاف على أمتي الأئمة المضلين. Элчано аьлла: ша кхоьру-кх шен умматан. Мичу хӀуманах? Имамашах. Галбевлла болу нах тилош болчу имамашах кхоьру ша. وإذا وقع عليهم السيف لم يرفع إلى يوم القيامة. Царна юккъахь тур дожахь, шайна юккъахь цӀий Ӏенош уьш буьйлалахь, къематде даллалц дӀаайдийна ма дац иза. ولا تقوم الساعة حتى يلحق حي من أمتي بالمشركين. Къематде тӀедогӀур ма дац, шен умматах болу цхьа нах, цхьа тоба мушрик наха уьш дӀакхетталц. وحتى تعبد فئة من أمتي الأوثان, шен умматах йолу цхьана тобано цӀуйшна Ӏибадат даллалц. ЦӀуйшна Ӏибадат деш луьйлабелли васан. Васан хӀун ю? АллахӀ мел воцчу шена Ӏибадат деш йолу хӀума ю. Каш хуьлийла иза, тӀаккха дитт хуьлийла иза, адам хуьлийла иза. Деш дуй Ӏибадат тахана? деш ду Ӏибадат шаьш элчан умматах бу а бохуш. وإنه سيكون في أمتي كذابون 30. Шен умматехь 30 харцдерг дуьйцуш верг хир ву. Муха? كلهم يزعم أنه نبي. ХӀора а царах ша элча ву бохуш кхайкхам беш. Мусайламатул Каззаб, масалан, элчан заманахь, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа гучуваьлла волу. Элчан заманахь ша хьоьца элча ву алий, шеца паччахьалла декъа баьхна хир волу. Цул тӀаьхьа масане баьхкина уьш. 30-ал дукха бу уьш, бам шорта бу, масалан. Но элчано хьахийнарш муьлш бу, шена тӀаьхьа нах хуьттуш, цхьа иштта берш бу. Тахана шорта цхьа галбевлла нах шорта бу, масалан. Шаьш элча а ву, цхьаверг ву ша Ӏийса ву бохуш, важа ву ша цхьа кхиниг ву бохуш дераш. Иза уьш шайга царна тӀаьхьахӀуттуш стаг вац, я цара дуьйцург чот еш нах бац, уьш бац хӀокху хьадисехь буьйцуш берш. Иза яккхий тобанаш долуш, тӀаьхьахӀуьттуш нах болуш, ишттанаш бу уьш. كلهم يزعم أنه نبي. ХӀора а ву царах ша элча ву бохуш кхайкхам бийр берг. وأنا خاتم النبيين, боху элчано. Ша муххале тӀехь ваийтина, АллахӀа тӀаьххьара ваийтина элча ву. لا نبي بعدي. Шел тӀаьхьа цхьа а элча вац шуна. ТӀаккха билгалдаьлла вайна хӀокху хьадисехь, ширкаш деш нах хир хилар, цӀуйшна Ӏибадат деш нах хир хилар, дитташна Ӏибадат деш нах хилар, тӀулгашна Ӏибадат деш нах хир хилар, адамашна, дикачу нахана Ӏибадат деш, маликашна Ӏибадат деш нах хир хилар. ХӀунда аьлча вайна хьалха дӀадахана долчу умматехь мел хир дерг хӀокху умматехь хир долуш долун дела. وحتى تعبد فئة من أمتي الأوثان. Сан умматах цхьана тобано цӀуйшна Ӏибадат даллалц и къематде тӀедогӀур ма дац. И шадерг билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, и телхина зама, чолхе хан, адамаш ширкаш чохь, керстаналли чохь долчу хенахь, нийсо йоцуш хир дуй те? ХӀан-хӀа. ولا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة. ДӀаер ма яц цхьа тоба сан умматах, нийсонна тӀехь йолчуьра, толаме тоба, لا يضرهم من خذلهم, зе дийр дац царна, уьш гӀо доцуш тесна битинчара а, حتى يأتي أمر الله تبارك وتعالى, АллахӀан болх схьакхаччалц, иштта эцу толам тӀехь болуш, нийсонна тӀехь йолуш хир ма ю и тоба аьлла. ХӀокху хьадисехь билгалдаьккхина элчано, ша уггар чӀогӀа кхоьруш долу хӀума хӀокху умматехь харц болу, тилла болу имамаш бу, нах тилош болу. Уьш муьлш бу имамаш? Шен нах шена тӀаьхьа богӀуш берш. Адам шена тӀаьхьа догӀуш берш. Ӏилма ду шайгахь бохуш, харц. Ӏилма Ӏамийна, элчан суннатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал догӀуш долу Ӏилма Ӏамийна, бидӀаташ, ширкаш даржош, керста нахана гӀо дан Ӏамабеш уьш, бусулба нахана дуьхьал богӀуш, нийса новкъах дӀатовжабеш уьш, эцу имамашах кхоьру ша боху шен умматан. ТӀаккха шайн дине духкуш берш бу уьш, шайн дин той, шайн дин дуьненан хӀуманах духкуш. Цундела хӀара хьадис далийна муаллифо, хӀунда? ХӀунда аьлча элчано аьллан дела, шен умматах цхьа тоба хир ю, цӀуйшна Ӏибадат деш аьлла. Иза вайн тахана а гуш ду. Иза вайн тахана а гуш ду. Тайп-тайпана цу ширканна, тайп-тайпана цӀераш тоьхкуш, и шайн ширк оправдывать дархьама, и мегаш ду алархьама, царна тайп-тайпана цӀераш а тоьхкуш, и ширкаш деш нах, я ширк даре кхайкхуш нах. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдаьлла, 30 харцдерг дуьйцуш, ша элча ву бохуш, кхайкхам беш нах хилла хилар. Уьш ша, элчано билгалбаьхна, уьш и цхьа а элчанаш ца хилар. Уьш каззабун, дукха чӀогӀа харцдерг дуьйцуш нах хир бу-кх уьш. Каззаб боху мила ву? Гуттар а чӀогӀа харцдерг дуьйцуш верг ву уьш. ТӀаккха Мусайламатул Каззаб, масалан, дуьххьара воравелла волу, ша элча ву бохуш, Бану Хьанифа бохуш долчу тайпана тӀера дукха нах тӀаьхьа баьзна хилла церан, эцу Мусайламатул Каззабан. Иштта Асвадул Ӏанси бохуш верг Йеманехь, иза ша элча ву бохуш волавелла. Иштта ТӀулайхьат ибн Хувайлид бохуш верг Абу Бакр заманахь. Иза, масалан, цхьана хӀуманах хьарча а лой, шена тӀе Жибрил дус бохуш Ӏаш хилла иза. И цо тӀаккха дукха тӀом бина бусулба нахана дуьхьал. Но цул тӀаьхьа бусулба динна тӀеэцна, тӀаккха бусулба дине веана, хаза бусулба ваша а хилла, хаза бусулба стаг хилла дӀахӀоьттина иза. Къадисия олучу тӀамехь дӀа а кхелхина иза Ӏумар хенахь. Иштта, масалан, цхьацца болу зударий хилла, кхайкхам беш шаьш пайхамарш бу бохуш, цхьаболчарах царах тоба дина, иштта ца хилар билгалдоккхуш. Иштта Мухтар бин Аби Ӏубайд бохуш волу, Ӏиракъехь хилла волу. Иза а дона волавелла, шена тӀе Жибрил дуссу бохуш. Шен царна цхьаьна маликаш ду тӀом беш бохуш. Иштта тайп-тайпана дуккха нах хилла-кх. ТӀаккха уьш муьлш бу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 30 аьлла хьахийнарш? Уьш шайна тӀаьхьа бахуш нах болуш, тобанаш йолуш, иштта нах бу уьш. А вуьштамма тахана багарбича эзарнашкахь бу иштта нах. Ну, цхьа хьекъал доцуш, я цхьа адамо тергал беш боцуш болу, уьш бац кхузахь буьйцуш берш. ТӀаккха цхьа дийцар ду Ӏабдул-Малик бин Марван, цуьнан заманахь халифа хилла иза. Цхьаъ веана-кх ша элча ву бохуш, кхайкхам бина хилла цо. Ну, делахь иза хьекъал доцуш, хьекъална эшна стаг, тӀаккха тахана масане бу иштта хьекъална эшна дона, и нах иштта кхайкхамаш беш хьо YouTube чу хьаьжча дона, инзаре эхь ду иза. ТӀаккха иштта цуьнан заманахь хилла-кх и нах багарбан дона, чот ян боцуш. Иштта, масалан, ХӀарун Рашид волчу, цуьнан заманахь хилла иштта нах. Цхьаверг, масалан, ХӀарун Рашид гергахь цхьаъ ша элча ву бохуш волавелча, цо аьлла, цхьана хӀусамийн чу вига иза аьлла. Иштта цхьана чоь чу вига аьлла, и ша элча ву бохуш кхайкхам беш волавелла и стаг, чоь чу вигийтина цо иза. Чоь чу вигийтина, цунна уггар тоьлла болу кхачанаш луш, яа хӀуманаш луш, иштта лаьттийна цо иза ворхӀ дийнахь. Цул тӀаьхьа, ворхӀ де даьллачул тӀаьхьа, ХӀарун Рашида аьлла цуьнга: «Хьо элча вуй хьо?» аьлла. Цо аьлла: «ХӀан, ву дера элча, шена Жибрил тӀе а дуьсуш, элча ву ша», бохуш. «Жибрила хӀун аьлла хьоьга тӀаккха?» аьлла ХӀарун Рашида, хӀокху стага, аьлла, кхунна хьекъал хаа хууш. Вукхо аьлла: «Шега Жибрилас аьлла, хӀокху хӀусаме чу гӀо, хӀокху чоь чу гӀо», аьлла, «цу чуьра цкъа а ара а ма вала», аьлла. То есть, хӀунда аьлча ша долу даарш ду цу чохь, ша дерг ду. Хьекъална Ӏовдал ма вац иза, ша мичахь Ӏан везаш ву, шена хӀун оьшу а хууш волу стаг. Цундела иштта нах хилла, ХӀарун Рашид иза, цо хӀун леладо хьожуш, иза проверить веш хилла. ТӀаккха иштта и нах шорта болуш бу, тахана а дона и Ӏовдал нах. Ну, царна тӀаьхьа богӀуш нах кӀезиг бу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 30 хир ву аьлча, шена тобанаш, яккхий тобанаш тӀаьхьа а йогӀуш. ТӀаккха масана Мусайламатул Каззаб цунна тӀаьхьа баьлча, инзаре адам ма хилла. ЧӀогӀа бусулба нахана, бусулба нах масийтта цхьацца йолу меттехь эша а беш. ТӀаккха дукха бусулбане, дукха сахьабаш бай а бойуш, иштта хилла уьш. Иштта элчано кхаъ баьккхина вайна, хӀокху умматехь цхьа тоба хир хилар. Цкъа а дона нийсонан тӀера дӀаер йоцуш йолу. Нийсонан тӀехь толам боккхуш, оьрсийн маттахь аьлча, победоносная группа. Царна зе дийр дац, من خذلهم, гӀо доцуш уьш тесна битинчо, ولا من خالفهم, я царна дуьхьал бевлла хилпало ечара. Уьш ша, ну, уьш тайп-тайпана бу. Муджахидаш бу царах, Ӏелим нах бу царах, Ӏуббадаш бу, зуххадаш бу, уьш шаберш Таифатул Мансура, уьш бакъонан тӀехь мел бу, цхьаъ бен иза вацахь, Таифатул Мансура. ТӀаккха цхьана меттехь, тӀаккха цхьацца хьадисаш даьхкина, Шамехь хир бу уьш аьлла, тӀаккха Байтул Макъдисехь хир бу уьш аьлла. ТӀаккха и Нававис баха: لا يشترط أن يكونوا في موضع معين أو جهة معينة. То есть, я цхьана, именно хӀокху цхьана меттехь бу, кхечанхьа бац уьш аьлла, иштта дац хьуна иза бо. بل يمكن وجودهم وهم متفرقون. Уьш ша, хӀинца толаме тоба, иза миччахьа хила йиш йолуш ю уьш бо. Цхьаъ, масалан, Шамехь волуш уьш бекъабелла а болуш, бекъабелла бохург ду, вовшах цхьана магӀарехь боцуш, масалан, цхьана меттехь боцуш, эр ду-кх вай. Цхьаъ, масалан, Шамехь ву, важа Нохчийчохь ву, важа цхьа Америкехь хуьлуьйтур ву, важа кхечанхьа ву. Иштта бекъабелла а болуш, хила йиш йолуш бу уьш бо. وقد لا يعرف بعضهم بعضا. Вовшах бовза а ца бевзаш хила йиш ю иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна йолу и тоба. Цундела и тоба именно цхьана меттехь хир ю, кхечу меттехь яц бохург дац иза. Я именно цхьа нах бу, уьш боцург бац аьлла а дац. ТӀаккха цхьаболу Ӏелим наха, масалан, имам Ахьмада, уьш ахӀлул хьадис бу аьлла уьш. إن لم يكونوا أهل الحديث فلا أدري من هم, аьлла цо. АхӀлул хьадис, то есть хьадисан охӀла уьш бацахь, суна ца хаьа уьш муьлха бу аьлла. Ткъа муьлш хир бу уьш аьлла. То есть и шеко йоцуш Таифатул Мансура, ахӀлул хьадис. ТӀаккха церан эца ахӀлул хьадис, вай элчан хьадис хьакхачийна болу уьш, масалан, церагахь ло АллахӀ Дала хӀара дин дӀахӀоттийна, бидӀат тобанаш, масалан, яьржинчу хенахь жахӀмийча, муӀтазилийча, царна дуьхьало йинарш муьлш бу? АхӀлул хьадис, уьш бу-кх, уьш бу-кх и толаме тоба, АллахӀ Дала нийсонан тӀехь латтийна болу. Иштта тахана вай замане хьакхаччалц, вай зама дӀаяьлча тӀаьхьа богӀучу заманашкахь къематде даллалц хир йолуш ю и тоба. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла бай мехкаш хьаькхна, церан синош дӀаэццалц. Цул тӀаьхьа лаьтта тӀехь бух буьссур берш, уггар вон халкъ ду иза, шайна тӀаьхьа къематде дӀахӀуттур дерг. ТӀаккха хӀо муаллифо хӀинца хӀара дакъа даладар бахьана хӀун дара, хӀо умматехь цхьаболу нах цӀуйшна Ӏибадат хир ду аьлла. ХӀунда аьлча цхьаболчара олу, ширк деш бу, ширк даьржина аьлча, хӀо умматехь ширк хуьлийла дац, тӀаккха элчан умматехь ширк дужур дац бохуш. Элчан уммат ша мел долу уммат-м шеко яц цу тӀехь, хӀунда аьлча АллахӀ Дала лардина ду элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ширкан чу эгарх. Амма и бохург дац, эцу умматехь цхьаммо ширк дийр дац бохург дац иза, хӀунда аьлча ша элчано билгалдаьккхина дела, шен умматах цхьана тобано цӀуйшна Ӏибадат дан буьйлур бу уьш аьлла. Иштта билгалдаьккхина дела, шу тӀаьхьа даззане дозур ма ду шайл хьалха хиллачарна. Масалан, уьш мел къанна Ӏуьрган чу баш царна тӀаьхьа хӀиттийна шу чу гӀур ма дара аьлла. ТӀаккха хаьа вайна вайл хьалха хилла долу умматаш, жуьгтиш а, тӀаккха эрмалош а, то есть христианаш, цара лелийна долу ширкаш, цара дина долу керстаналлаш хаьа вайна. ХӀумма умматехь иштта и харцо лелош болу, и ширкаш лелош берш хир бу, иштта нийсонан тӀехь йолу тоба а хир ю. ТӀаккха АллахӀ Дала эцу нийсонан тӀехь хир йолу тоба, тӀаккха طائفة المنصورة, толаме йолчу тобанах.